Һаумыһығыҙ, дуҫлар, ултырығыҙ. Бөгөнгө дәрестең темаһын мин Тамыр икән еремдә ҡала, йәки тегендә өс нуҡта ҡуйҙым. Дәрестең аҙағында һеҙ ошо өс биткә урынына үҙегеҙҙең фекерегеҙҙе яҙып ҡуйырһығыҙ. Һәр кем үҙенең фекеренә хоҡуҡлы. Дәрестең эпиграфы итеп мин һеҙгә Мостай Кәримнең бер шиғырын тәкъдим итәм. Ошо шиғыр юлдарына үҙегеҙгә Тап килгәнен, үзегезгә якын булган юлын табып, эпиграф язып куерһыгыз. Тыңлайык Мостай Кәрим шигырен. Мин килмешәк булып тыуманым. Олы юлдың йотып тузанын Һыйыныр ел тапмай дөньяла Мин узышсыз итеп узманым. Мин түгелмен ернең кунагы, Уның улы, кеше туганы. Бит ватанһыз була колдар гына. Ә мин хужа. Ошо шигырьдан һеҙ ҡайһы юлды бөгөнгө дәрестең эпиграфы итеп Айгөлдөң уй-ниәтен асҡан дип уйлайһығыҙ, аса дип уйлайһығыҙ? Ильяс. Бит ватанһыҙ була ҡолдар ғына. Бит ватанһыҙ була ҡолдар ғына. Яҙып ҡуйығыҙ ошо теманы һәм дәрестең эпиграфын дәфтәрегеҙгә. Ә хәҙер язып куегыз да, дәрестән драманың йөкмәткеһен үзләштердегезме, юкмы икәнен тикшерү өчен өч төркемгә бүленәбез, беренче төркем, икенче төркем, өченче төркем. Һәм һәр төркем һорау әзерләй. Драманың йөкмәткеһе буенча һорау әзерләй. Ниндәй төркемгә бирергә теләйһегез? Шулай дип алабызмы? Әллә ниндәй төркем яуап бирә, шул артабан һорау бирү хокукына ия буламы? Икенсеһе. Әйдәгез, әзерләгез дә бер минут вакыт бирегез. Нигә һорау бирәбез? Кемнеке әзер, шул күтәрәбез. Әзер булгач, кул күтәрәбез. Һәм һораулар азагында иң яхшы, иң мәгънәле һорау бирүче төркем җиңүче була. Беренче төркем әле. Булды. Вакыт бетте. Беренче төркем яуап һорау әзерләй. Кемегез яуап бирә, шул һорау, шул сорау биреп алучы. Нисек Хәзрәле бабай Ягъфәр Моратшинга тәүбә үтенергә килә? Ни өчен Кадрия бабай Ягъфәр Моратшиннан гафу үтенергә килә, тәүбә итергә килә? Икенче Чөнки Кадрия бабай менә репрессияләнгән вакытта, ну, Ягъфәр Моратшин репрессияләнгән вакытта Кадрия бабай уны хаклап алып калмай, ул үзе укыган бит инде, һәм ул шунда үзенең фикерен әйтеп калдырмай, ул дөрес түгелен белһә дә. Һәм Дустына ярдәм Дустына ярдәм күрһәтмәй. Итмәй. Һәм. Һәм шуның өчен дә Ягъфәр Моратшин һин моны һин гаеплеһең дип әйтә ул да. Һәм шуның өчен дә Кадерен Ябагай ул Алла алдында шулай бысрак намусы белән үлеп кала алмай. Әлбиттә, Ходай Тәгалә алдынан, Ходай Тәгаләнең каршына ул пычрак намус белән, пычрак күңел белән барып тора алмай, шуңа гафу үтенеп, ул күңелен тазартырга кирәк. Бик матур. Безнең каравыбыз, утыр, әйбәт каравы бик матур булды. Ә, безнең каравыбыз, ничәнче елда Ягъфәр Моратшин репрессияләнә? Искәндәр? 1939 елда. Әһә. Димәк, һорау, безнең каравыбыз? Безнең каравыбыз? Регина. Ни өчен Мостай Кәрим был драмада Айгөл Иле дип атала? Ни өчен Мостай Кәрим Айгөл Иле дип атала? Бик матур сорау. Һәм икенче төркем җавап бирә. Әйдә. Димәк, Розалия, икенчесе буламыни? Чөнки менә Айгөл дигән Мосайның уның менә иң якын дуслары, иң якын уга кешеләре уны билә йөргәндә. Һәм шуның өчен дә был Айгөл иле дип атала. Шунда иңгән ул менә уның авылы, уның иң якын кешеләре бөтәһе дә Айгөл иле. Риза ханым. Яуап менән. Ризалыҡ. Һеҙҙән һорау. Дилә. Ни өсөн Зөлхәбирә үҙенең ауылына ҡайтҡас, уның әхирәттәре, элекке әхирәттәре уны танымайҙар? Уны танымайҙар. Данил, Данил беренсе. Сөнки ул итальян кешегә Кешеһенә, кешеһенә кейәүгә. Кейәүгә сыға, ә бына уны Ә ниңә итальян кешеһенә кейәүгә сыҡмаҫ ине? Уның өсөн яңы танымайҙар. Уның беренсе ире фронтта үҙ иле өсөн фашисттар менән һуғыша. Ә ул Зөлхәбирә ул фашистты өйөнә алып килгән кеүек була. Шуңа уны Уның ире ошо фашисттарға ҡаршы көрәшә, ә ул шул итальян кешеһен өйөнә алып ҡайта. Шуның өсөн ғәфү итмәйҙәр. Уның Зөлхәбирәнең ире генә түгел, һәләк булмай, уның әхирәттәренең ирҙәре ошо һуғышта һәләк була. Һәм уларҙы ошо фекер дауам итергә лә уҡса. Кем дауам итә? Ағыл дауам итеп ҡара әле. Юҡ, һин дә ҡул күтәрҙең. Ошо фекерҙе әйткән. Һеҙҙең һорауығыҙ? Ни өсөн автор Айгөл илен романтик драма тип? О, ни өсөн автор Айгөл иле драмаһын романтик драма тип атаған? Тағы бер сүзлек, әйҙә. Сөнки был Айгөл иле драмаһында күберәк мөхәббәт алдан бара тип икән. Сөнки Айгөл иле ул Ниндәй икән? Ниндәй икән? Ниндәй? Ул бер мөғжизәле мөхәббәт менән тулған ил. Мөғжизәле мөхәббәт, сафлыҡ иле. Яуап матур булдымы? Матур балаларға. Йә, Тимурҙың һорауы матур. Зөлхәбирәнең Италияла нисә бала йәшәй? Зөлхәбирәнең Италияла нисә балаһы бар? Был деталь. Кем яуап бирә? Кем шуға иғтибар итә? Зөлхәбирәнең Италияла тағы нисә балаһы бар Айгөлдән башҡа? Улар үҙҙәре яуап бирәме тиҙәр? Йә, Гөлсөм башта яуап биреүсе юҡ, беренсенән. Әйҙә, Гөлсөм. Италияла Зөлхәбирәнең тағы ике балаһы бар. Исемдәре кем ди? Малай бер Дж. Дужы, Дужу Зеппе, һә? Ҡыҙыҡай Зөлхиә. Зәлифә. Зәлифә. Булды, был, булды. Димәк, йөкмәткене бик яҡшы үҙләштергәнһегеҙ. Ә хәҙер әйҙәгеҙ. Дәресте бер көнө менән йөкмәткеһен белдек. Әйҙәгеҙ бөгөнгө дәрескә маҡсат ҡуяйыҡ. Беҙ әҙәр өйрәнгәндә йөкмәтке генә белергә тейешме, әллә башҡа әйбер белергә тейешме? Беҙ бөгөн дәрестә ниндәй маҡсат ҡуйырға тейешбеҙ тип уйлайһығыҙ? Тимур? Мин уйлайым, был дәрестә беҙ шундай маҡсат ҡуйырға тейешбеҙ. Был әҫәрҙе анализларға. Был әҫәрҙе анализларға, дөрөҫ. Ә ни өсөн анализларға? Беҙ быны әҫәрҙе тыш яғынан ғына беләбеҙ. Ә беҙгә уның эс яғынан белергә кәрәк. Бына беҙҙең геройҙар ниндәй хис-тойғолар кисергәндәрен, был әҫәрҙең төп идеяһын. Әлбиттә, әҫәрҙең төп идеяһын асыҡларға тейеш. Мына мин һеҙгә әҫәрҙең төп идеяһын асыҡлар өсөн ошондай эш тәҡдим итәм. Дәфтәрҙең уртаһына Айгөл тип яҙып ҡуябыҙ. Таҡтаға сығып бер уҡыусы таҡтала Айгөл тип яҙып ҡуя. Кем? Тимур ниндәй Айгөл? Айгөл тип ала. Һәм беренсе Айгөл менән бәйле беренсе образы табайыҡ. Кемде әйтә? Ричард Грани. Ричард Грани. Ниндәй кеше ошо егеткә характеристика бирә, ҡыланыҡлар. Һәм ни өсөн Мосай Кәрим ошо образды алған? Һәм нимә әйтергә теләгән ул Мосай Кәрим ошо образ аша? Кем әйтә? Егет һәм ул Айгөлдө яратҡан. Уның мөхәббәте ниндәй Ричардҡа? Ҡыйын. Саф мөхәббәт менән ярата. Шулай бит? Саф мөхәббәт менән. Мин Зөлхәбирәне яҡлайым. Сөнки ул ғына үҙенең ирен һуғыштан күрә тип һуғышҡа бара бит инде. Ләкин ул уның ҡәбер алдында ултырғанда уны бер фашист концлагерға алып китә. Һәм ул унан өс тапҡыр ҡасып ҡарай, ләкин өсөнсө генә тапҡыр өйгә барып, ул сеньор Пикеоға тап була. Һәм ул сеньор Пикео уны ҡарай бит инде, уны ул ауырған була бит инде, уны дауалай. Һәм шуның өсөн дә уның янында ҡалғандыр тип уйлайым. Ә бәлки ул киләсәктә бер үҙе үткәс ауылына килергә пландар ҡорғандыр ҙа. Димәк, Гөлсәк менән Зөлхәбирәне аҡланы, яҡланы. Уның бер ниндәй ғәйебе юҡ тип иҫәпләне. Бөтөнләй шул уйлайһың. Алло юҡ, ә һин нисек уйлайһың? Ну, мин уйлайым, ул сеньор кейәүгә сыҡҡан. Һәм ул үҙен итәп пландар ҡорған, ну, ауылға ҡайтырға. Нишләп ул 10 йылына үткәс, уның балалары тыуғас, Зөлхәбирә хатыны әйберәк ҡайта. Ул Ә ниңә алданыраҡ ҡайтмай тиһең? Нишләп ул алданыраҡ ҡайтмай? Сөнки уның ҡыҙы уны көтә ине һәм 10 йылға күп бит ул. Тимәк, Алһыу беҙҙең Зөлхәбирәне ғәфү итмәй. Ул алданыраҡ үҙе эҙләп табырға тейеш ине ти, ҡыҙын. Ул бит Айгөлдең хатын алғас ҡына ҡайта. Ә нишләп уның әхирәттәре ҡабул итмәй? Әйҙә әйткән шулай икән шуны. Нишләп уның әхирәттәре ҡабул итмәй? Тимур? Бына шул ҡатындар, беҙҙә әле улар тол ҡатындар ине. Уларҙың ирҙәре һуғышта үҙенең, Туған ирен, һаҡлап, һәләк була. Һәм Зөлхәбирә шул фашистҡа, шул, Кейәүгә? кейәүгә сыға. Тимур әйтте, Зөлхәбирә фашистҡа кейәүгә сыға. Илдар, бик кейәү фашистмы? Һин уны фашист ҡабул итәһеңме? Юҡ, мин уны фашист кеүек ҡабул итмәйем. Ә нишләп? Сөнки, бөтәһе лә фашист түгел бит уларҙың. Бына бит Илдар әйтә. Шәп, бик кейәү фашист булған ти. Етмәһә, ул нимә тип маҡтана әле, бик кейәү? Ул, бай кеше бит инде. Партизандарға ярҙам итеп ти. Алһыуҙың аргументы бар. Әйҙә әле, Алһыу. Ну, улар әйтеп әйтте тол ҡатындар, һәм уларҙың ирҙәре юҡ. Уларҙың ирҙәре һуғышта үҙенең илен, үҙенең балаларын һәм ҡатындарын һаҡлайҙар һәм улар һәләк булалар. Һәм Зөлхәбирәнең дә ире һәләк була. Һәм ул сеньор Пиккиоға, кейәүгә сыға, һәм, ләкин ул фашист түгел. Ә уның әхирәттәре уға, ну, Зөлхәбирә уға нисектер еңел ҡарай, сөнки ул бит белә, что ул фашист түгел, что ул бер кемде лә Үтермәгән. үтермәгән. Ә ҡатындарға шул обидно, сөнки уларҙың нисек инде уларҙың ирҙәрен һаҡлағандар, улар, ул Улар шунда һәләк булғандар. Эйе, ә ул еңел генә килгән дә үҙен Гитлерҙың союзнигы булған Италияны эшләгән, үҙенең өйгә шуны етмәһә алып ҡайтҡан. Уларҙың күңеленә ҡабул итмәйҙәр. Бына уйлап ҡараһаң, уҡыусылар, ошонда ысынлап та әҙер инде. Мин әйтеп килгән, бына Зәлифә ул әйтә, улар донъяны ҡап уртаға бүләләр. Аҡҡа, ҡараға, дошманға, дуҫҡа. Дуҫҡа. Бына беҙҙеке илебеҙҙә лә дошмандар бар бит инде. Шулай булғас, мин уйлайым, сит илдә лә, дуҫтар барҙыр тип уйлайым. Шуңа бик беҙгә дуҫ та тип уйлайым. Һәм, син бына бында мин, мәҫәлән, бер төрлө генә, бына мин үҙем Зөлхәбирәгә бер төрлө генә ҡарай алмайым. Мин уны аҡлай ҙа алмайым. Һәм шул ваҡытта хөкөм дә итә алмайым. Бына хәҙер ҡул күтәрегеҙ. Кем Зөлхәбирәне аҡлай, яҡлай һәм уны аңлай? Кем уны йәлләй, шул ҡул күтәрә. Ә кем уны ғәфү итә алмай? Ул барыбер дөрөҫ кешеләр мин уны хөкөм итәм ти. Тимур ғына хөкөм итәм. Тимурлан уйланды, әйме? Ә кем аптырап ҡалды? Нисек уның алдын баһаларға белмәйенсә? Өс кеше бар аптырап ҡалды. Класста күберәк аҡланы, шулай бит? Ә хәҙер Зөлхәбирәнең булмышын күрһәткән, уның ғазапланыуҙарын күрһәткән юлдары тағы уҡайыҡ әле. Ҡайһы юлдарҙы алырһығыҙ, һеҙҙең үҙегеҙҙең ихтыярҙа. Ҡайһы юлды алырһығыҙ икән? Һеҙҙәрҙә? Ҡайһы юлдар бигерәк тә Зөлхәбирәнең ошо ғазапланыуын күрһәтә. Бына һеҙҙең нисек һеҙҙең уны яҡлағанығыҙҙы күрһәтә, аҡлағанығыҙҙы күрһәтә. Зилә, нисә синдә ала? Өс йөҙ алтынсы бит. Өс йөҙ алтынсы бит асты. Ҡайһы юлдар? Уны аҙаҡ. Мин Сабирҙың барып ҡәбере менән Юҡ, ҡысҡырығыҙ. Мин Сабирҙың барып ҡәбере менән генә осраштым. Төн буйы уның баш осонда ултырҙым. Төн буйы тирә яғында тик таш шартланы. Пулялар һыҙғырҙы, танкалар үкерҙе. Ҡояш сығып килгәндә берәү ҡаршыма баҫып, миңә автомат тотҡаны. Был фашист ине. Шунан алып ҡоллоҡ башланды. Мал ташый торған вагонға йөҙләгән ҡатынды тылҡыслап тултырҙылар ҙа алып киттеләр. Эҫенән, аслыҡтан, һыуһау, һыуһау, Һыуһауҙан яфаланып. яфаланып бик оҙаҡ барҙыҡ. Серлеләр баҫҡан көйө үлделәр. Ятып үлерлек тә урын юҡ ине. Менә был нимәне күрһәтә? Нисек генә аҡланабыҙ? Зилә. Уның бөтә менә тойғоларын күрһәтә был юлдар. Сөнки ул әсиргә эләккәс, ул уға бик Зөлхәбирә бөтә ғазаптарын күрһәтә, шулай бит. Ул нимә тип атлыға ҡаса, ул өс тапҡыр ҡаса. Кем тип ҡаса ул, кем тип атлыға, нимә тип атлыға ул өйөнә, тыуған яғына? Ул беренсе, ул минең ҡыҙым Айгөл. Әлбиттә, ҡыҙым тип атлыға. Әммә ләкин әйтеүе генә анһат, менә кабинетта ултырып, менә ул ҡайтмаған тип. Бәлки ул ҡайтырға ҡурҡҡандыр ҙа, сөнки ул йылдарҙа әсирҙә әсиргә эләккәндән һуң тыуған яғына ҡайтыу шулай уҡ ҡурҡыныс булған. Ә хәҙер артабан дауам итәйек. Тағы ниндәй образдар әйтә алабыҙ беҙ? Айгөлдөң илендә йәшәй. Тағы ниндәй образ Айгөл илендә йәшәй? Азат. Пиккө. Пиккө. Яҙабыҙ Пиккө тип таҡтаға сығып яҙа Тимерлан. Бөгөн дүртенсе образ Пиккө. Пиккө, Рөстәм, ниндәй образ? Әйҙә ҡыҫҡаса әйтеп. Дә. Дә, дә, дә. Илдар ҡарап әйҙә. Пиккө ул итальян бай кешеһе, ул партизанларға ярҙам иткән. Икән юлдар табылып ҡуйған. Табылып ҡуй. Ниндәй юлдарҙа беҙ Ҡәҙриә Ябағаеваны күп нәмә беләбеҙ. Ниндәй кеше булыуын күрәбеҙ. Кем тапты? Йыртыстан эҙләйбеҙ. Айгөл тапты. Нисә тигеҙ? 316. 316. Әйҙә уҡы. Файҙам да теймәне, үҙегеҙ үҙегеҙ күреп тораһығыҙ. Миндә, минән ниндәй файҙа сыҡты? Мин буш, буп-буш. Бына тирем, һөйәктәрем бар, ә эстә буш, башым да буш. Берәй фекер килеп инһә, башым урман кеүек яңғырап китә. Бөтәһе лә ҡара көйҙө бында. Һәм тағы аҫта бер шәп бер абзац бар. Монолог, диалогтың бер өлөшө бар. Табығыҙ әле. Егеттәрҙең китабын бирәйем. Әйҙә егеттәрҙең күрһәтәле. Шулай уҡ 316 биттә иң аҫҡы абзац. Уйлап торма, аҡылың һалҡын һинең. Йөрәгеңдән һора, йөрәгеңдән, ул мәрхәмәтле. Ғәфү ит мине, Йәғәфәр Моратшин. Рухыма азатлыҡ бир. Күмергә ҡалған йөрәгем төтөмәй генә янып бөтһөн. Миһырбанлы бул. Гонаһымдан ҡотҡар мине. Ваҡыт еткәс, тыныс ҡына донъя ҡуйырға рөхсәт ит миңә. Ап-аҡ халҡым буйлап аҡҡан күҙ йәштәре менән иҙелеп һорайым. Кисер мине. Илдар, Ҡәҙриә Ябағаев кисерештәрен бирә алдымы? Юҡ, әлбиттә. Кем кисерештәрен бирә алып уҡыйым ти? Мурат уҡый. Уйлап торма, аҡылың һалҡын һинең. Йөрәгенән һора, йөрәгеңдән. Ул мәрхәмәтле. Ғәфү ит мине, Йәғәфәр Моратшин. Рухыма азатлыҡ бир. Күмергә ҡалған йөрәгем төтәмәй генә янып бөтһөн. Миһырбанлы бул. Гонаһымдан ҡотҡар мине. Ярай, һәйбәт. Тағы ла матурырағы кем уҡып күрһәтәм ти. Уның бөтә ғазаптарын күрһәткән, күрһәтелде. Ильяс. Уйлап торма, аҡылың һалҡын һинең. Йөрәгеңдән һора, йөрәгеңдән. Ул мәрхәмәтле. Ғәфү ит мине, Йәғәфәр Моратшин. Рухыма азатлыҡ бир. Күмергә ҡалған йөрәгем төтөмәй генә янып бөтһөн. Миһырбанлы бул. Гонаһымдан ҡотҡар мине. Ваҡыты, ваҡыты еткәс, тыныс ҡына донъя ҡуйырға рөхсәт ит миңә. Ғәлим дауам итеп ҡара әле. Ап-аҡ һаҡалым буйлап аҡҡан күҙ йәштәрем менән инәлеп һорайым, кисер мине. Шул изгелекте эшләһәң, үҙеңә сауап булыр. Мин хәҙер гонаһҡа ла, сауапҡа ла ышанамын. Ярлыҡҡа гонаһымды, йоло мине. Йолоһаң, иртәгә үк китәм бынан. Йәғни бөгөн үк. Ни өсөн Йәғәфәр Ҡәҙриә Ябағаев шул тиклем ғәфү үтенә ул, теҙләнеп, тубыҡланып тороп, Йәғәфәрҙән ул ғәфү үтенә. Ни өсөн? Ниндәй гонаһы өсөн? Мин белмәйем инде. Искәндәр. Ни өсөн, ниндәй гөнаһы өсөн Ҡәҙерле Ябағаев Йәғәфәрҙән ғәфү үтенә? Нимә уны ғазаплай? Алһыу. Репрессия ваҡытында Ғәфүр Моратшинды, ну, нисек? Бына, нимә тиһең? Халыҡ дошманы тип. Уның дуҫын ғәйепләгәс, ул Ул бер нәмә лә әйтмәне. Ул дуҫын ҡотҡармай. Ҡотҡарманы һәм шуға ул уға килде. Ғүмер буйы һәм нисәмә йылдар буйы эҙләй бит. Ә бына ни өсөн, ә Мостай Кәрим нимә әйтергә теләгән? Ул бит был образды драмаға алмаһа ла була ине, әйбәт. Әммә ләкин алған. Нимә әйтергә теләй Мостай Кәрим бының менән? Ниңә ошо образды һеҙгә күрһәтә? Бына, нимәлер әйтергә теләй? Мин әйтергә теләйем, беҙгә лә уның кеүек хаталар эшләп, ғүмер буйы үкенергә Тура? Тура килмәҫ. Әлбиттә. Һәм тағы ла нимә әйтергә теләй? Хаталар эшләп ғүмер буйы үкенергә тура килмәҫ түгел, ә? Хаталар эшләмәҫкә. Хаталар ниндәйҙер аҙымға барыр өсөн иң тәүҙә Уйлап ҡарарға. Уйлап ҡарарға. Ғүмер буйы үҙеңде ғазапланып хата эшләргә ярамай тип, әлбиттә. Артабан тағы ниндәй образды ҡарап китмәнек, уҡыусылар? Тағы бер образ ҡалды, беҙ ҡыҙыҡ бер образ тороп ҡалды. Ҡыҙыҡ түгел инде, әлбиттә. Илдар. Илдар Ғаянов. Сығып ят таҡтаға. Яҙығыҙ, Илдар Ғаянов. Әлбиттә, бында өлөктә Илдар Ғаянов тураһында бер нәмә лә әйтелмәгән. Әммә ләкин тулы вариант килде уҡырға ҡушҡайным, туғанығыҙҙыр. Илдар Ғаянов тураһында бер нимәлер белдек. Әйтәбеҙ. Илдар, ул бына, нисек инде, кәләш алырға йөрөгән сағындағы бер егет. Һәм ул ошо Айгөл, ошо егеткә ғашиҡ була. Һәм Илдар, ул Илдар белә бит инде, уның хатыны булған, уның ҡайны булған, ләкин ул Айгөлдән йәшерә. Ә Айгөл ысын итеп тороп шул Илдарға ғашиҡ була. Ләкин аҙаҡтан, Илдар ул Айгөлдөң айыуын ата бит инде. Ул барыбер Айгөлне яратҡас, ул уға ныҡ менән Ҡасан Айгөл Илдарҙың кем икәнен аңлай? Ул менә уның ҡайныһы менән Кәләше. Кәләше килгәс, ул әйтә, мин уйын өсөн генә ине менән йөрөдөм. Эйе. Һәм мин уның ваҡыт үткәреш тигән Айгөл менән йөрөм ти. Һәм шул ваҡытта Айгөл Илдарҙың хыянат иткәнен белә. Эйе. Нимәгә, нимә әйтергә теләй Мостай Кәрим бынан? Йәне егет кеше әйтте, нимә әйтергә теләй? Ул әйтергә теләй, һинең мөхәббәтең әллә ҡайҙа алыҫта түгел, ә ул һинең яныңда ғына йөрөргә мөмкин. Эйе, дөрөҫ. Ә тағы ла бер матур фекер бар. Мин дә шул әйтәйем тигәйнем. Бына ул, Илдар күрә лә, уның яраланып килеп кергәнен күрә лә, шунда уҡ ғашиҡ була. Ҡотҡар мине тип аяғына йығылғас, Айгөлдөң Айгөл шунда уҡ ғашиҡ була. Нимәне, нимә иҫкәртергә теләй Мостай Кәрим? Ҡыҙҙарға әйтә лә, ҡыҙҙар шулай булмаһа тип әйтә лә. Ҡатын-ҡыҙҙар кешене тыш ҡиәфәтен генә күргәс, уңа ғашиҡ булалар. Ә уның Ғашиҡ булыр алдынан уның эсендә нимә икәнен белергә кәрәк. Әлбиттә, афарин. Ҡыҙҙар ҡолағына һалып ҡуйҙығыҙ ҙа, егеттәр һеҙгә лә ҡағыла. Һеҙҙә ғашиҡ булғандар ниндәй ҡыҙҙар ғашиҡ булғанын белергә тейешһегеҙ. Ильяс ҡул күтәрә, йә әйтә. Йә әйтеп ҡуй. Менә ҡыҙҙар, улар күрәләр ҙә белмәйҙәр, матур тиәләр ҙә, шуны саф яратам тиәләр. Улар бит уны белмәйҙәр. Мөмкин, бәлки ул икенсе малай үҙенең эргәһендә йөрөй, уйлап, мин уның бөтә минустарын беләһең. Ә был малайҙы белмәйһең. Тик шул Белмәгән кешегә ул яҡшыраҡ тип уйлайым. Эйе, һәм үҙенең тормошондағы хатаһын Айгөл һымаҡ эшләп тә була. Ярай Айгөл хаталанманы, шулай бит? Ул Илдарҙың кем икәнен ваҡытында белеп ҡалды. Ә беҙ шундай хаталарҙы тормошта яһағандарҙы күп беләбеҙ. Бына Мостай Кәрим нимә әйтә, ысынлап та, тышҡы ҡиәфәткә ғашиҡ булмағыҙ, уның кешенең эске донъяһын белмәйенсә тороп тип әйтергә теләй Мостай Кәрим. Афарин, Мостай малай. Тағы ла кемдәр дөрөҫ ҡалды, дуҫтар? Ошо яҡта кемдәр торорға тейеш? Ниндәй образдар? Ниндәй образдар? Алыу. Бана Милкәй Зәлифә менән Әхирәттә. Әхирәттә сығып. Әхирәттә. Һеҙ улар тураһында нимә әйтерһегеҙ? Әхирәттәр тураһында. Силә. Улар тол ҡатындар, уларҙың ирҙәре һуғышта вафат булған һәм Айгөл Зөлхәбирә үҙенең теге ире менән ҡайтҡанда улар уны ҡайтҡас улар уны Танымайҙар. танымайҙар. Танырға теләмәйҙәр. Танырға теләмәйҙәр. Һеҙгә ултыр, рәхмәт. Һеҙгә артыҡ ҡаты бәғерле генә тойолманылармы? Ошо әхирәттә. Артыҡ ҡаты ҡағылманылармы улар Зөлхәбирәгә? Миңә тойолдолар, сөнки Зөлхәбирә уларға нисек кенә аңлатмаһын, улар уның күңелен танып етмәнеләр. Ул әйтте, мин бына 3 тапҡыр ҡастым, мин үлтергәнсе туҡмаһалар ҙа, тип ул һөйләне, ләкин улар барыбер Зөлхәбирәне ғәфү итә алманылар. Беҙ уны Айгөлдө, беҙ 10 йыл буйы сит илдә йәшәгәндә беҙ уны ҡарап үҫтерҙек, беҙ Айгөлдө һиңә бирмәйбеҙ, тип әйтәләр. Тимәк, уларҙы ҡаты бәғер килде. Эйе. Ә кем икенсе теләп? Атын нисек? Мин шулай дип уйламайым. Сөнки Гөлсинә Зөлхәбирә һөйләгәндә уларны, уны ғәфү итергә, ну, хотела, ләкин Ғәфү итергә теләй. теләй һәм Банат уға әйтә, юҡ, уны ғәфү итмәй. Мин уйлайым, Банат ҡына ҡаты булды. Банат ҡына ҡаты булды. Тимәк, кемдер араһында кемдер ғәфү итергә теләй. Айһылыу. Мин уйлайым, улар бик күп үҙенең ғүмере эсендә бик күп ауырлыҡтар күргәндәр, шуға ла Уларҙың күңеле уларҙың ышанысы бөткән. Әлбиттә. Кешегә ышанмай, үҙен генә. Улар шул тиклем ысынлап ауырлыҡ күргән һуғыш йылдарында, бөтә һуғыштың ауырлығын улар иңдәрендә татығандар, һәм әлбиттә уларҙың күңелдәре ҡатҡандыр. Һәм әлбиттә улар, бына Хикмәт әйтте бит әле, уларҙың ирҙәре ошо фашисттарҙан азат итәм тип һәләк булдылар. Ә Зөлхәбирә ана шул Гитлерҙың союзнигы булған итальян кешеһен алып ҡайта уларҙың еренә. Һәм шуға күрә уларҙы ла аңларға була, шулай бит? Ә хәҙер дуҫтар, әйтегеҙ әле, бына уларҙың барыһы ла Айгөл илендә йәшәйҙәр. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Айгөл иле. Улар ҡайһы Айгөл илендә йәшәргә тейеш, ҡайһы йәшәргә хаҡлы Айгөл илендә тип уйлайым. Ҡайһыһын һеҙ Айгөл илендә йәшәтмәҫ инегеҙ? Ябағай, Яҡуп бынан һөйләнеп бит, яҙып яҙған. Ҡәҙерен Ябағай һөйләне, ҡәҙерен Ябағай. Кемде йәшәтер, кемде йәшәтмәҫ инегеҙ Айгөл илендә? Зилә? Айгөл илендә Ричард Гарин йәшәй, минеңсә. Сөнки ул саф күңелле, шунан һуң Доктор, Айгөл илендә Илдар йәшәргә тейеш түгел, йәшәргә тейеш түгел. Ричард Гарин. Ричард Гарин йәшәргә тейеш. Йәшәргә тейеш. Ричард Гаринны ҡалдырабыҙ, ти. Зилә, риза булдыңмы? Тағы ла кемде ҡалдырабыҙ? Мин уйлайым, Йәғәфәр Моратшин. Йәғәфәр Моратшинны ҡалдырабыҙ, беҙ тағы ла. Гөлсинә, һин кемде ҡалдырҙың? Мин Зөлхәбирәне ҡалдырҙым. Ни өсөн? Сөнки ул үҙенең әсәһе барыбер яҡын кешеһе, ә әсәһе ситтә йәшәһә, Айгөлгә, ну, миңә ҡыйын булыр ине. Эйе. Әсәһенән айырылыу ҡыйын. Уны ҡалдырабыҙ, тағы ла кемде ҡалдырырһың? Әхирәттәрҙе ҡалдырыр, алып, ни өсөн ҡалдырырһың? Сөнки уларны Мин әйтем, әхирәттәрҙе ҡалдырырға кәрәк. Улар бит Айгөлдө үҫтерҙеләр, ошолай ҡарап үҫтергәндәр ҙә, улар өсөн генә, әхирәттәре өсөн генә Айгөл ошондай саф күңелле үҫкән тип. Эйе, шуның өсөн ҡалдырабыҙ. Ә ни, Илдарҙы ҡалдырмайбыҙмы? Кем ҡалдырмайбыҙ Илдарҙы? Ҡул күтәрәбеҙ. Ә кем Иккөйөнө ҡалдырмайбыҙ ти? Кем Илдар Ҡәҙерин Ябағаевты ҡалдырмайбыҙ ти? Кемде кем ҡалдырамыз Ҡәҙерин Ябағаевты? Ә нисек улар ике төрлө фекер булды? Кем өсөн Ҡәҙерин Ябағаевты ҡалдырам тип айһыл? Сөнки Ҡәҙерин Ябағаев ул үҙе виноват түгел. Ғәйепле түгел. Ғәйепле түгел. Өсөн ғәйепле булмаһын. Ну, ул бит шул репрессия ваҡытында, если Әгәр ҙә ул. Әгәр ҙә Ҡәҙерин Ябағаев уға Яғафәргә. әйтә, что ул ғәйепле түгел. Ул тоже дошман булыр ине. Уның ҡатыны менән балаһы. Ул йәне, шуның өсөн ҡәҙер йән, уның йәне ҡәҙерле үҙенә, шуға үҙен ҡотҡарып алып ҡала. Һин шуны аҡлайһың булып сыҡты инде. Уның тоже балалары бар, уларҙың ғаиләһе бар. Һәм шуны Бәлки үҙенең балаларын йәлләгәндер инде. Эйе, сөнки кешенең Шуның Кадриан, наверное, Мөғайын. Мөғайын, шул ғаиләне Ғаилә һаҡлар өсөн. Һаҡлар өсөн шулай итеп әйткән. Алабыҙ әлеге ваҡытта уларҙың ғаилә ҡалған. Мин белмәйем, но Унда яраған, ул балалар уны ҡыуып сығаралар бит. Ә кем ҡалдырам тип әле тағы? Ул бит ул бит үҙе яҡлаһа уны, үҙе лә үлер ине. Ә улай ну Былай үҙенә ғүмер ҡалып ҡала. Был хыянат. Ултыр. Ә уҡыусылар бына беләһегеҙме? Мин уларҙың береһен дә был илдә ҡыумаҫ инем. Уларҙың береһен дә ошо илдә ҡалдырыр. Ошоно түңәрәккә алырҙар, ошо түңәрәккә алыр. Дәфтәребеҙҙәге ошо түңәрәккә алыр. Айгөл иле Ҡәҙриә Ябағаевһыҙ ҙа, Илдарһыҙ ҙа, Сеньор Киккиһыҙ ҙа түңәрәк булмаҫ ине. Ни өсөн? Ни өсөн? Сөнки Айгөл иле килеп сыҡҡан Ҡәҙри Ябағаев өсөн һәм Пики өсөн, ниндәй улар кеше Илдар өсөнмө, Илдар ошолай эшләне һәм Айгөл шундый наивный. Бер ваҡытта ышаныусан. Ышаныусан, шулай ышаныусан ҡалыр ине. Әһә, аңланым. Икенсе телдә нимә әйтергә мөмкин? Айнур. Сөнки һәр кеше беҙҙең ғүмеребеҙгә килә, былай ғына түгел. Беҙҙе Ул тормошта нимәгәлер? өйрәтә. Өйрәтә, тормош тәжрибәһе бирә. Тормош уҡыусылар, бына беҙҙең әхирәт әйтәләр, беҙ тормошта аҡҡа, ҡараға бүләбеҙ, тейбеҙ. Ә бына беҙ тормошта әгәр ҙә ир кейәү булмаһа, Ҡәҙриә Ябағаев Илдар ғаиләһендә аҫтында беҙҙең тормош аҡтан ғына тора ине. Аҡтан ғына тормош нисек була, уҡыусылар? Эйе. Һәм бына беҙҙең тормошта бер генә яҡшылыҡ та булырға тейеш түгел, сөнки беҙ яманлыҡ аша тормош тәжрибәһе туплайбыҙ. Беҙ үҙебеҙ нисек йәшәргә икәнен аңлайбыҙ. Һәм бына әгәр ҙә беҙҙең тормош аҡ ҡына булһа, ул йәмһеҙ булыр ине. Әгәр ҡара нөктәләр булһа, матур ине. Беҙ тормош ауырлыҡтары беҙҙеңсә сыны. Ысынлап та, Әдиләнең фекеренә мин ризамын. Әгәр ҙә ошо йөрөүҙәр булмаһа, Айгөл бөтөнләй тормошта тәжрибәһеҙ бер ваҡыт ышаныусан кеше булып ҡалыр ине. Ә былай ул ошо тормошон ауҙарып үтеп, тормошҡа бөтөнләй икенсе ҡараш барлыҡҡа килде. Бына уҡыусылар, мин һеҙҙең драманың аҙағында Айгөл әсәһе нимә тиә? Хор менән уҡыйбыҙ. Тамыр йәйгән ерендә ҡала. Нисек аңлайһың тамыр йәйгән ерендә ҡала? Нисек тамыр йәйгән ерендә ҡала? Тыуып үҫкән ерендә, Башҡортостанда. Нисек тамыр йәйгән? Уның илендә уның ғаиләһе бар, уның ата-әсәһе бар, туғандары бар. Дөрөҫ. Әйе. Тамыр йәйгән ерендә ул ҡайҙа ул үҙен тапҡан. Шунда үҙен. Ә хәҙер эпиграфҡа киләйек, әлбиттә. Бит ватанһыҙ була ҡолдар ғына. Ошо эпиграфты аңлар өсөн, уҡыусылар, мин һеҙҙең алдығыҙҙа иптәштәрегеҙҙә Шоңҡар журналын алдым. Рөстәм, һиңә генә Шоңҡар журналында нимә тураһында бара? Шоңҡар журналында Шәп замандар рубриканда әлеге ваҡытта Германияла йәшәгән Диана Шәлех Шәһри Әхмәтова тураһында башҡорт тураһында маҡтап яҙыла. Бөгөнгө көндә Германияла йәшәгән, бына тигән кешеләр Диана Шәһри Әхмәтова, Әбиәлиев ҡыҙы башҡорттар. Һеҙҙән, Мурат, һиндә ниндәй кеше тураһында бар? Санкт-Петербург ҡалаһында йәшәгән. Йәшәргә киткән Гүзәл Баева. Баева исемле ҡыҙҙы маҡтап маҡтап яҙған. Алғы Айгөл ниндәй кем тураһында бара? Шоңҡар журналының беренсе номерындағы Шәп замандаш рубрикандағы Тәмир Ғәлиуллин ул Рәсәй сит илдә эштәре министрлығы Пакистандағы атташеһы булып эшләгән егет. Башҡорт егете Дамир Ғәлиуллин Пакистанда Рәсәй сит ил эштәр атташеһы булып эшләй. Хәҙер эпиграфҡа ҡарағыҙ. Һәм һорау. Әгәр ҙә форсат килеп тыуһа, шундай мөмкинселек тыуһа, бөгөн кем сит илгә китер ине? Ә кем Тамыр йәйгән туған ерең булырға тейеш. Әгәр ҙә һин туған ерең Ватаның юҡ икән, тимәк, һин кем? Ҡол. Ҡол. Кем сит илгә, сит илгә китергә теләй инде әле? Һеҙҙең ҡол булғығыҙ киләме? Һеҙ Мостай ризаһығыҙмы? А, мин риза түгел, мин вас китергә, ни өсөн ал? Сөнки сит илдә булғас, бул, ну, булһаң да, башҡорт, һин башҡорт булаһың бит. Эйе. Һинең ватаның бар. Һин шундай йәшәргә шул китмә инде. Ватанды онотоп, телеңде, ғаиләңде онотоп китмәйһең. Ә тағы ниндәй фекерҙәр бар? Бына ошо журналдың береһендә Миләүшә Конвой, беҙҙең ҡанаҡай ҡыҙыҡайы, ның мәҡәләһе бар. Сит илгә китергә, уҡырға китергә кәрәкме тигән һорау ҡуя ул һәм сит илгә уҡырға китергә кәрәк тигән яуап бирә. Быға нисек ҡарайһығыҙ? Зилә. Быға мин, ну, ну, мин, минең уйлауымса, сит илгә уҡырға барырға кәрәк, сөнки бер Башҡортостанға ғына, Башҡортостанда ғына уҡып, ну, эйе, өйрәнәһең, тик сит илдәрҙә һин сит телде нығытаһың. Шунан һуң яңы белемдәр алаһың. Розалия, һин сит илгә китер инеңме? Белмәйем, тип күрһәтә. Ә мин бына Мостай Кәрим менән, ну, уның менән Риза. ризамын да, риза түгелмен дә. Ағай менән. Әй, сөнки менә, мәҫәлән, бер кеше сит илгә китергә теләй, ә ул бит унда бәлки уның тәүҙә барып ҡарағы килә. Ә унда менә сит илдә йәшәһәң дә, ул менә сразу түгел, что һин менә телеңде онотаһың, туған телеңде белмәйһең. Ә мин сит илдә йәшәп тә, һин уның туған телеңде белергә онотмайһың. Әй, менә Диана Шәйхәхмәтов шулай. Ул Германияла йәшәһә лә, үҙенең сит телен онотмай. Уҡыусылар, һуңғы йылдарҙа статистика шулай йөрөй. 11 класс тамамлаған уҡыусыларҙың 60 проценты сит яҡтар, йәки сит илгә, йәки Мәскәү, Питер, Санкт-Петербург ҡалаларын һайлай. Һеҙ быға нисек ҡарайһығыҙ? Ну, әйбәт, сөнки беҙҙең илдә образование Белем. шул белем выше булмай, була алмай. Ну, һин берәй матур эшкә урынлашырға теләйһең, һәм һиңә Унда эш урыны табыу. табыуы еңел түгел, сөнки Рәсәйҙә шул эш юҡ. Ә сит илдәрҙә бар. Һин анда күп аҡса алаһың. Һин анда Тимәк, һеҙ Айгөлдө өлкән уртаҡлашмайһығыҙ инде. Айгөл әйтә, мин тамыр йәйгән еремдә ҡалам, ти. Тимәк, һеҙ китергә китергә ризаһығыҙ. Шулаймы? Бына хәҙер ике минутҡа әйткән дәрес башында. Ошонда өс нөктәгә үҙегеҙҙең фекерегеҙҙе яҙып. Тамыр йәйгән еремдә ҡалам, ти. Йәки нимә үҙегеҙ өҫтәп ҡуяһығыҙ? Я, өҫтәп ҡуяһығыҙ. Һәм шуның менән бөтөн дәрес тамам буласаҡ. Беҙ бөтә һөйләшкәнебеҙҙе йомғаҡлап ҡуяйыҡ. Кем ниндәй фекерҙә? Кемдер бәлки үҙгәртмәй. Әгәр ҙә Айгөл риза икән, нисек кенә ауыр булмаһын, үҙемдең Башҡортостанымда ҡалам, Башҡортостаныма файҙа килтерергә тырышасаҡмын, фекерләй икән, шул йөрәк алдыра. Әгәр ҙә риза түгел икән, тимәк, үҙенең фекерен әйтә. Кем әҙер, үҙенең фекерен әйтә ала. Кем үҙенең фекерен уртаҡлашырға теләй? Бөтә сәкинә. Тамыр йәйгән еремдә ҡалам, йәки сит илдә тормош ҡорормон. Йәки сит илдә тормош ҡорормон. Сит илдә йәшәрмен. Аңлашылмай. Тамыр йәйгән еремдә ҡалам, йәки сит илгә китәм. Йәки сит илгә китер. Йәки ни өсөн сит илгә китергә теләйһеңдер бәлки. Мәлүм? Тамыр йәйгән еремдә ҡалам, йәки сит илдә тамыр. Йәки сит илдә тамыр йәйгән. Тамыр йәйгән еремдә ҡалам, йәки белем артынан сит илгә сығам. Белем артынан сит илгә сығам. Әммә ләкин һеҙгә ошондай компромисс тәҡдим итәм. Айгөл. Тамыр йәйгән еремдә ҡалам, йәки сит илгә китеп тә телемде онотмай үҫтерешемә ярҙам. Йәки сит илгә китһәм дә мин үҙемдең телемде Онотмай үҫтерешемә. онотмаясаҡмын. Һеҙ мине аптыраттығыҙ. Күбегеҙ сит илгә китә тип. Ә һеҙ сит илгә китеп бөткәс, башҡортостанда кем ҡалыр? Аңлатырға Кәрәк. Кәрәк уйлайым. Шуның белән дәрес бетте, укучылар. Хәзер өй эше язып куябыз да. Өй эше. Айгөл илә мине ниндәй уйларга һалды дигән сорауга җавап бирергә. Айгөл илә мине ниндәй уйларга һалды? Ошо сорауга җавап язып килергә. Нисек? Айгөл илә мине ниндәй уйларга һалды? Һәм дәрескә баһалар. Бик матур җаваплар белән мине шатландырды бүген Гөлсәсә, Зилә, Айһылу, Алсу, Тимур, Искәндәр, Ильяс, Дамир. Һеҙгә 5. 4 Регинаға, 4 Регинаға, Илдарға 4, Бурановҡа 4. Дәрестә яуап бирмәй ултырған уҡыусылар, беҙгә ҡәйнә баһа юҡ. Шуның дәрес